Assalamualaikum. Oi, kau laki pula kau nak menjawab kecil no. Woi ba acu dah ko abo bana mode gindu abo mah. Ayo bah kau ambil nasi dalam tu. Makan sekarang udah mah piti balanjo na udah tinggal do. Nak tinggal bala kau. Dah cukup yang udah tinggal tadi. Berapa tahun nak pekas pun di baru pendosa toy. Atau pemain lagu je. Mayo na nampak do. Mande. Oi ama, den lain dah badayo. Anak den banyak ma, gaji kete pulo. Tiba ikolah mama kia datang surang Allah tangea nan induknya gilo maaria talingo denan lapaka. Oi ama, utak den lah kandua. Bini di rumah ma, lah jarang ke dapur. Sajak pagi den alun makan di pari wakarak larasan den cubo salang pitih ke kawan alun mangece nyoba jalan. Oi ama, tolonglah anakku kama batenggang ma dun sana ndak ada. Makan sekarang udah. Apa anda kau? Yo piti tak do. Apa dah do? Betul lagi kau betima. Mado dah dia. Alun tak nak le do. Alun nan di badan pari le do. Alun nan marangka le do. Tu bang kau di kecil pasang kabe. Ma bisa. Pangan udah situ saya. Tu balai. Krisis moneter nak kunjung rado arato barang lah lipek limo pai kapasa mahaga sadonyo. De ulah dolar nak turun juo awak nan basai tani ayo amonyo kandua si tali tigo. Lai bana bain dua samang sakit tejuo ndak maneng yang lai de cubo nak bautang. Hei coba mailang. Oi ama, tolonglah denai. Coy ko banama badanan marasai. Oi dia. Kau mulai kini pandai lah baik-baik mai seketek. Labai medu dah tu mah. Itu bang kau pakai badak kau tu badak pipa nomor 5. Apa? Mande yang kau banyak dapat tinggal luar kau mah. Alun lah itu do. Tu. Ada celai ko ha. Pama Leonda. Onde apa-apa nan sadang mamaci caliklah kami pa nan mati tak sapi mencari piti sabanasari utang banyak utak pani anak mangea kapalo saki amoden minum ube rangi. Onde apa-apa nan sadang dia teh caliklah kami pa yonan mati laleh barang di rumah labih tandeh lah den jua pa bali bare awanan batsai paluh maleleh urang nan kayo galak tak keke. Oi ama hati den ipo sabana malang ma urang nanti do. Dan mana tarak tolu dah di muka mulai. Apa anda kau ni tahu nak? Kau gino reuni se. Oh iya lah dah. Ini zaman zaman now. Kau zaman now. Yo. Kau tahu mana kau dia? Kata kau ikut pendengaran ah. Maknya gua pikirin. Di Malauta indah kasaki arago barang kian malangi nan apa-apa sibuk jo politik, sibuk jo karir, sibuk jo partai sedangkan kami mati marasai kilo manjua yo manggadai kamala den naik ke batenggang suo kida den bautang anak sakit marang-arang. Hei latati lantang onde apa-apa caliklah kami rasonyo badan pa lah saparo mati. Go. Alai Bareh indah ado. bautanglah kau kakadai. Go. Alai Tambah indah ado. goreng sajo ince patai ha. Go. Alai Minta piti balanjo. tarimolah sure carai ha. Apa sudah? Jadi. Oi jadi, jangan sampai bicara lo wah. Allah 6.000 bara orang di tepi pengadilan kamu bicara itu ah. Akhirnya wajah bicara lo, nak kemarah wah tu pedon ke bicara lo bah.